मक्तदा मणिपुरी स्टोरी चैनल के माइकैदगी मयाम की नेरेटर हेली मैस्नामना मयामबो तरामना ओक्चबगा लोइनना खुरुमजरी ngasi miyam gi damakta puduna lakjari ba wari asigi maming ningthaugi changyengda machanupi lawkhiba wari asibu ibirakpa athauba maidei thaina mamangaida mabuk yamna phaba ningthau ama leirami ningthau panba leipak adugi manungda waikhu khul kauba achauba khul ama su leirami khul ado ningthaugi leipak adudagi tokhaina taba pamjaba khulni ningthau adunasu phare adudi tokhaina tajaro haiduna ayetpa amata pidana maningtam hallami adubu khul adugi miyoi sing adu lingjel amata manaramde ningthau khubam munaringai ngasi phauba ningthau panba ngamlamde waikhu khul aduso ningthauna thonbiba mamingni lingjel amata manade haiduna leipak ama panbada changba potlam khudingmakso ningthau adudagi laurami nongma waikhu khul adugi achauba lampak amada ningthau adu laktuna chananaba cheng hawai firol kaya yumthong khudingde yelami firol sing adu yena ningthauna asumna hairei ngasi ningthau pu phoba aina laklingai asida khul asigi ningthau amadi khalamba pami ningthau kaya gi haktaktagi hauduna naning tamjaro haiduna ayaba kayarak piduna laklabani ngasi phauba ningthau amata panduna leipak ngakpa ngamde ikaidro narilni yaudriba lingjeso amata manade thabak shubusu talli luribade leipak ama oiribane haiduna tokhai ta jakhraga lambi amata bu leitene aidi leipak ani ngakpa ngamloi ko ningthau amana leipak ani ngakpase taunade miyam adugi maraktagi nupi amana iningthau aigi chanupa ase ningthau iningi hai ningthau na yaragadi ningthau khubam hapiramu ibema ningthau ama oibada chengadaba matik mayai haiba male wakalo shing leiba lan haiba siba kidaba leipa kidama thawai ka thokpa ngamba oigadabani phagi nate aina oiribase iningthau mabong taunabiyo matik mayai singdo ulhanjagi ningthau nongma aigi konungda ningthau khanbagi changyeng ama pangthokani numit aduda ningthau oiningba nupa sing lakadabani noina khanbadi mapok tara poklabasu oiraroi waikhu khul iningthau na yai phare ase haiduna miyam sing punna laurami ningthau khanbagi numitni ningthau khanbagi changyengda tawgadaba thabak sing lauthoklami manai amana lauthorei ahanbada lamjel tana hangani ani shubada mukna tawhangani ahum shubadana sagol lamjen tana hangani mari shubadana khulai gi changyeng tongna hangani manga shuba aroiba asidi lawshing tana hangani ningthongna pakhong ama changani madu khumba ngamba miyoi ado ningthau ohengani ningthau gi changyeng yawba lakba nupa amana asamna laurei iningthau pakhong chanbigadaba oirabadi hana pakhum yawba che khara pibiro aikhoi aurai jage hai asingbu nupa pakhong chanbubu kanana hana haidokna kini he iningthau pakhong phongnaba hodabada wakhal khalingai matam mangadabadu adugi haijabani yai ni he nangi wakhal siso naming kari kawe khutling kawe iningthau ko ka ngaujaida hojikkan gi thonariba mingsingse ngasidagi chahi lising ama ani ki matungdadi kauba hairoidaba mingakta thonarani pelabani aidi kholengi ming adune ningthaugi mawong adune mayamdo walawna noi changyeng ahanba haunanaba sem sarami lamjen tanabagi changyeng tawrami lamjen ado khulengna thoirami mathang pangthokliba changyeng khudingmak khulengna loinamak thoirami ningthau changyeng adubu yengliba sing adugi marakta ningthau leibak adugi masak yamna phajabi nupi amasu kumhai adu yengba yaurami ningthau amadi ningthaugi nupi aduga manai singa ningthaugi changyeng adubu yengminarami ningthauna asigi khutlengse makhut masa yam lengini he magi makhut khuleng asi yengba yam nungai ni he nungai khreda inaisha iningthauna wangang labadi noi shumaningda khara no uni he achumbani iningthau kaina khara haira une
itomda nganguse bit leiteba. Achumbani ningthau. Nakal amadagi ningthau manai amana kanna noglai. He, nangi khunokto nokningdasu to taba yang wai. Ningthaugi nupido ningthauna ngangliba sing ado taraga noi. Maharani, nang yam kana nokano. Ningthaugi nupidi rasi leina khitang nokadabani. Makol thongna noki hairaso khonjal semaga nokadabani. Natradi anakpuda tungliba uchek singse loina paithokhini. Iningthau pukto subchinbi. Iningthauno wangangbada puk subchinba kawra mali. Iningthaugi puktuna chananaba thamliba haira singdo loina inthore. Makhada loina takhidore. Ngasagi ningthauna chaikiba manai amadu kanna noglai. Ningthauna, hey, nang mafam thatalura. Nokjararoi ningthau. Phagi tawbanida. Aina nangi nafam lokthoklavadi nangi nupi angangsing adi aina amuk thau hairakani. Punna noi ani ahumni aina thaktoisi. Adu sarukpudi natomda thakuna phai. Nakaldagi manai sing aduna achumbani iningthau. Iningthau mi ani he thabak lokthokpadane mi tarukni yopidoise. Macha khara yamna pokpa midi sagai ma yopaga manadoini ningthau. Aigi inai singse loinati singine. Manai singdusu noi. Nakal amaromda ningthau changeng sing ado khutlengna loina ngamlami. Ningthau changeng yengliba marak adudagi masak yamna phajabi nupi adusu khobak pu khobawo chongbawo huisel bu khongbawo loirami. Mayamdi mana tawriba aduda loina yengnaduna leire. Inaisha khulengna naidana leire ne. Achumbani ningthau lekhom tare atei singse. Atopa changeng kharaga hapchan kisira ha. Iningthaugi yathangni karamba changeng hapsige iningthau. Kumai oigadaba yengboda nungaigadaba khara hapchilo. Phagani iningthau. Manai amana lawi. Changeng ase kharaga hapchilo haidana iningthauna takpire. Maram asina changeng ama aniga hapchilagani. Tokningba miyoi sing yaurabasu tokhiba yagani. Nawa laudi haibire iningthauna. Masi lauthokpada aina roibagisi hayo haikibrane. Haipa onthokna sakreda. Masi sintoktaba yararoi. Maharani na kaino iningthau kainom tawri. Sintokpagi wa ngakta ngangdana le. Aisu sintokki hairakani ko soidana. Tangai padrabadi nangsu sintoktoini. Maharani ningthauna sintokani hairakpaduda tumina lei. Manai singdo kuruk kuruk yenglaga. Ningthau changeng yauriba sing adugi maraktagi amana laurai. Hoi ningthau, khadak haibagi changeng amata hapchinbiu. Ai khadak yam hai. Sidi yam wari. Waningdaba, sibakiba, atanba mina ningthau oiba yaba haunade. Talaga to. Ihe, ai su soidana to haidokhrene he. Diliba miyamado wawa noi. Manai amana lawi. Handaki changeng asidi iningthauna kumai nungaiba khara yengninge haiduna hapchinba kumai ni. Ningthaudi kumai yenggadabagi khaurangna laikhre. Kumai nungaiba yengdore haiduna haujilu kanade thengkhinabani. Khutlengna masigi ningthause thauleitaba thabak yam tawi. Horendi khangnina. Khulengna ningthauda laurai. Hoi ningthau tawgadabadusu haibiro. Kari tawduino khangdabanina kamaina sem saduna leinadoino. Chakna marol ama lambane. Khudakta sinba thaba amabu. Khudakta mai pakhanba ngamba adubu wakhal leba kawini ibungo. Manai amana tawgadaba adu lauthorai. Kanba tanabagi changengni pangthokadawribase. Masida hena kannabane haiduna karigumba amata chasinba yaroi. Chak lambasu adum yawgadabani. Yawningdrabasu adum thokiba yagani. Nawa laudi haiduna iningthauna haibirei. Khwaidagi kanba miyoi aduda ningthauna sagol ama pigani. Hai, lauribasi kaushilo. Lauribasi kaushilo. Aina karam kanda akaba mida sagol pigani haina nangonda ha. Ha, karam kanda haikige. Ningthaugi cherak phangningbra nang. Maharani aduna kainoi ningthau kumai ama sana khunaba ama silabadi
Mana ama thampham thokdro, pifam thokdro. Iningthausu ai pambadagi Maharani Changing yauraga. Thoiduna ai bularakhiba natro. Adudi aigi haisingbo utpani kaino. Aigi phajaba sak. Haithoi singthoiba aduda nadaw yabadagi nangna ai phangbani. Khoi chopa, laphu kabi, yen phaba tanaba, nga phaba tanaba. Adudi haisingba chingbro haise. Madam gi haisingbani adusu. Haujikan mi singna tawba ngamba natene he. Achumbani ningthau. Ningthau manai singdo mamilaw thoktuna yenglai. Kanba tanaba haunanaba sem saba loikre. Khutlengna khangni yengu ngasidi. Ningthau nang nungai ni. Kanba tanaba hawi. Ningthau na phajinduna thamba akana kanba masa phaba mi sing thoraktuna fuhali. Moi masen adu pangphuda phuna hali. Ningthau su phan chongduna panglokta noi. Nungai man khraduna. Changing aduna yawba kharadi kimandana wanthakinabasu yauri. Khara amana lauduna chenbasu yauri kharana ngamnanaba phunari. Khutlengi manakta changsilakpa akanbasing khulengna paiduna laktana langthokki. Ningthau nang aina hujik kaidaugi yo. Khulengna samanba mi amata pairaga ningthaugi leifamda laktana langsilai. Ningthaugi phampham marakta paisilai ningthau maya khaduna lei. Khuleng ningthauna tawribadu yenglaga noi. Masigi khulengse masadi iphafaba nate kalini. Hoi masabudi matrang kai. Aigi thainagi phibam adumakni. Yengbada yamna nungaiba phibam aduni aidona. Chaka yamna chaganba sabani. Mayang linse parapna aigi thainagi duga chapmane. Thaina waikhu khulgi aiga khangnaramba nupi ama leibani. Magi machabu oirijala khangdine. Masakse aiga bu haipet mane. Aina phajarambaduga yamna so manari ni yengbadabo. Maharani aduna inaisa lasing leradi kita piro nakongse amukta mensinge. Phagani Maharani udabrane khutlengse nangbu kaurabo. Mahausa aigi sak khupajado. Nangna ai yengduna chalingai okonda tashinkhibado okonda tashinba nati iningthau. Okondagi okchak loge tawbani. Iningthauna labna lakpa ubadane ok maluraba phibam aduda okchak thake tawbani. Ningthaudo mabuk satlauna shupchili aduga manai singda haifet yenglaga tumina lei. Khutlengna somda samanba mi sing adu phubada ok khongduna chenai. Makoina leiriba mapam adumda chensinkiba kaya nanghaudaba sing aduna khutlengna pairaga langbada lampak adugi wangmada paithokhiba yawi. Yengba miyam marakta langsilakpa yaw kumai haibado adum oirami. Ningthaugi changeng yawba lakpa ataidudi phunaba yawdabaga chap manarami. Yenggingduna leinarami. Nupa amana Idaw ayam ingi. Kadawri tawbi. Sum lepaga leibase yam ingi daw. Asai phawdu chaluse. Ingadi asi phunai si yawsilusudana. Tale. Asidi tale. Moina tharakpase yam sai. Adudi phunaba yawdrasu manakta koi chenjiludana. Tale dusu yam wai. Adu oiragana changing asi toodana. Sagol asimadi puki khali. Purani. Nangna sagoldo ngasidi yam purani ba. Khutlengna phubada mi manba sa singdo kai duna loina chenakre. Amata udre ningthausu nungai malladuna pena nokjarami. Hojikti ningthau changing ase makha thana tawdrabasu yarani khali. Maramdi ningthau oigedoriba mi adudi aikhoina loina khangli ure. Ningthau khutlengbo ningthau oinanaba hairami adubo khulengna yadre. Karino khuleng ningthau changing nangna mai paklabagumani. Makha tana tawbagi mathausu tadre. Tawragasu nangna adum mai pakadaba leire. Natrane inaisa. Manai sing adu sundoklai. Khutlengna iningthauna aroiba changingda pakhong chani haikibadaine. Adusu tawbigedabane. Adudi thoidongna aruba nateda. Aina kumhai pambagi mathel ama hapchinge haiduna tawbani. Mayam nokshi haiduna.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯋꯥꯅꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯦ. ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯝꯂꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ: ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯆꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯣ. ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯟꯒꯗꯕ ꯄꯥꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯔꯨꯕ ꯁꯦꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯖꯔꯒꯅꯤ. ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ: ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯣꯞꯍꯟꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯍꯟꯕꯒꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ: ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯌꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯔꯣ. ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯤ. ꯃꯩ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ. ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯕꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯊꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯡꯕꯅꯤ, ꯈꯠꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯈꯠꯆꯔꯕꯁꯨ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ. ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ: ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯕꯗ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕ? ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯟꯅ. ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ: ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯥꯏꯗ ꯐꯝꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯗꯤꯌꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ. ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯗ ꯊꯤꯍꯜꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ. ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠꯀ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯏꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤ. ꯁꯟ ꯐꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ ꯉꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯒꯅꯤ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ: ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ. ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ: ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯨ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯃ. ꯎꯅ ꯎꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ?
ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ "ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ"꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ "ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ"꯫ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ "ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ? ꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯄꯨꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ "ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ"꯫ "ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯔꯦ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ"꯫ "ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯃꯄꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯅꯣ"꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯈꯪꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯣꯞꯍꯟꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ"꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯆꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯇꯧꯏ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯥꯝꯃꯒ ꯃꯣꯠꯄ ꯀꯔꯤꯅꯣ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯐꯣꯡꯕꯤꯒꯦ"꯫ "ꯑꯩ ꯃꯗꯣ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ"꯫ "ꯐꯣꯡꯉꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯕꯅꯤꯁꯦ". "ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯠꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ, ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦꯕꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯣꯡꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯒꯗꯤ ꯆꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ"꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ "ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ, ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗ ꯂꯩꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯤ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ"꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯈꯪꯖꯔꯦꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ"꯫ "ꯁꯒꯣꯜ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯕ"꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯤꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯀꯥꯞꯄꯛꯀꯅꯨ ꯇꯦꯟꯗꯣ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ, ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯗꯅꯕ"꯫ "ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ"꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯅ"꯫ "ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ"꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯅꯤ"꯫ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ"꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ"꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ"꯫ "ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ"꯫ "ꯑꯩ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯡꯉꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ"꯫ "ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯏ"꯫ "ꯑꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯍꯟꯗꯣꯏꯕ"꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯒꯕꯨ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ"꯫ "ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ"꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯗ, ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯅꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯣ"꯫ "ꯑꯦ, ꯅꯪꯂꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯣ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ"꯫ "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯡꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯣꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ"꯫
ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯝꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯕꯣ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯕꯣ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯆꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯍꯜꯂꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯨꯂꯦꯡ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯐꯖꯅ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯅꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ "ꯑꯕꯣ, ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯅꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯦ." "ꯑꯦ, ꯏꯁꯨꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯆꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯊꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯚꯨꯠꯂꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ." "ꯅꯠꯇꯦꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ." "ꯑꯌꯥ, ꯀꯩꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ?" "ꯑꯕꯣ, ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯦ, ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯅꯔꯒꯦꯕꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ." "ꯑꯕꯣ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯦ." "ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯦꯡꯉꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ." ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯅ, "ꯑꯕꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." "ꯍꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ꯫ "ꯈꯨꯂꯦꯡ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯣ?" "ꯑꯕꯣ, ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ." "ꯐꯖꯩꯅꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯣ꯫ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯩꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯅ ꯇꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒꯇ ꯆꯥꯕ, ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯖꯔꯤꯕ." "ꯑꯕꯣ, ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ." "ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯦ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯅꯦ ꯑꯕꯣ." "ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯏꯁꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯣꯟꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯂꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯦ, ꯁꯣꯔꯤ." ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯥꯎꯅꯦꯍꯦ, ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ, ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯦꯀꯣ?" "ꯍꯣꯏꯕꯣ, ꯃꯝꯕꯩꯅꯦ ꯏꯕꯣ." "ꯍꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏꯅꯦꯍꯦ." ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯈꯨꯂꯦꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ "ꯊꯥꯖꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ, ꯀꯥꯏꯅꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ." ꯈꯨꯂꯦꯡꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯨꯂꯦꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ "ꯈꯗ꯭ꯔꯛꯇꯤ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯖꯕꯗ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯁꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ? ꯏꯍꯦ, ꯀꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯃꯄꯨꯗ ꯄꯤꯈꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯊꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯨꯂꯦꯡꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ, ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯄ ꯈꯨꯜꯅꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯂꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯠꯂꯦꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯈꯨꯜꯂꯦꯟꯗꯨ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯦꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫